Unkosi uDumehleli Maphasa ebetyunjwe njengomgcini wekhaya phambi kolwandulela kwakhe kwinyanga ephelileyo. Usapho liyavuma ukuba ukrotha-krothwano lulo unobangela wokusilela ekwenzeni esi sibhengezo. Ikomkhulu lithi kungenxa yokuba kukho abebelikhaba igama eliphakanyisiweyo likaNkosana uAhlangene. Omtsha uthi ukulungela ukubamba inyathi ngeempondo. Ndiyalamkela uxanduva abandinika lona. Ndiyakwazi uba engumsebenzana ulula. Une-challenges zawo. Kodwa ndithi kubo ezo challenges zindilingene. Akusiye wonke ubani owonwabileyo sesi sigqibo. Sihamba indlela ezimbini, kukho abantu baxibile, kukho abantu umcimbi basawuphethe. Ndingavuya kuba ke ngakhe abantu abakwazi ukuthandazela basithandazele bazama indlela wamadibane kuba ke siyabadinga abantu akwethu nabo bayasidinga. Owonyuliweyo njengokumkani uthi uzobeka phansi iintambo emsebenzini njengonozakuzaku weli eMalawi aze azosabela ubizo loyisemkhulu. Ikomkhulu laseNqadu libize intlanganiso ngecawa nangolwesibini ukuhlahla indlela. Thule Joka kwindaba ze-SABC ndiseNqadu komkhulu.